Kisidan né. Oh, bénjang dobel amplopné nah, yang ngisi dang kéné. Tebelin amplopné, gén pésé tebelan nah. Isin dadi kéto nang ayah. Adané ada, sing ada nang ayah, adané yén sing ada biasa. Nggih. Tidak sakti lah ini malah. Di pura beda kéné. Iri tiang mana tiang sing ngisi. Nggih, yakti tiang mau kari 17 tahun dan ngisi niki. Tiang kari alit niki nggih, yakti tiang. Tiang jomblo. Nggih, kan mau gedé, mau jomblo aja, aja. Aja banget tai. Sing pokoknya beratan anu mulih nah. Dijo mawa, ditu delod apa raja mah. Kangin. Kau tuh. Nah, ibu nuli dini paling coba. Wah. Nah, sarai dini kang ngalih tunangan dini. Yang kang ngarayu dék nih. Ijo beli nang orang lawar. Ijo beli. Mengelas kuranan nih, Kak. Ya, gawe bungut deh. Duh, sepanan. Dadi dadong di sing, sing. Kumpi sepanan. Eh, yang nu cenik, yang konén mabulu. Gus, mau mabulu. Nah, Gus. Ya, kedék dong, koloi kan. Sira wastané, Gus? Wow. Komang, gén? Komang, gén. Jadi mau ngerayu. Isi koné ngerayu, Pak. Gén, RW-nya ada Uyo dini. Sepan pokok. Akénkénang ban tiang lakar madaya, lasmana kami. Sing mana bapakné kesuncang, susah bapakné. Kepéng-kepéng selat kamar dah lama. Eh, Gus, Gus, pasti ngabet debu jenguk. Bagus. Nah, jangan TikTok anak. Metegok lima. Di mana mah cilin lima nah lalu. Eh, Komang. Tegap gerak, nah, emang. Dia ngejar, emang, dia ngejar. Sing, sing, aman, aman. Aman. Mang bisa ngigel, Mang. Itu cara bojog asem, gitu. Bisa ngigel, Mang, bisa ngigel. Udah, Mang, bisa, Mang, ketunangan. Kelas kuda apa, Mang? Kelima. SMP. SD. Mang, Mang ngigel nah. Apa mah TikTok nah? Nanya aja ali-ali, Bang. Ini, ini, Mang. Inya tuh udah nah. Kita, inya mana dia dini sih. Nah, udah kita nah, kéngkén udah. Tukang tuk. Nah, tukang tuk tiang ini. Inya banget tuh kok. Iya nah. Kalau tiang nak gudeg sama bulu. Eh, tuh, kéné tuh, tukang kecek ijo. Ah, pira tuh paling muda tukang kecek. Kang, tuh, itu kecek aja kenang terus nah, begini nah. Ah. Yuk, kita coba lalu. Adék. Asal betul sepan. Kéto nak jani, jaman jani, nak wani playboy aja. Napi? Playboy, napi playboy dah. Mungkin cara jual beli itu. Eh, bungut dah tau Léo. Kayaknya kan di mana, nah? Nalang, nalang. Eh, giliran, giliran da cepokan, giliran da megarang, nah. Bénya maan pada besik, ya. Ya, tukang kenangané Prési Dori itu spesial, ngapa pelih. Ya, pokoknya I love you, Beli, ya. Eh, kadang ada aja bulian, gitu. Bu, ini cetok lima dua, tenang. Ya, tukang tuh. Ya, tukang kena aja, tukang kecek, bengong, lu. Nah, toh. Belah, make. Nah, instruksi di mana, Wan? Nah, nah, bebo, pelih kediman, sing ngomong. Asal kediman, jadi jelo, pelih ni jadi. Lah, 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 lah. Udah, nah, koma aja. Gedé, oh. Nang, gedé ya, mana? Jangan beling tiga deh, ate. Doleh yang mau deh, doleh, doleh. Doleh, adeng, adeng, gitu, adeng, adeng. Balik bernapas. Nah, beling tiga ya. Nah, kita beromong pelan-pelan tapi pasti, nah. Lah, lah, gitu, Pak, gitu, Pak. Ajen, ajen. Engkén, engkén, Beli. Ajaib. Dia harus ngibing lah, Beli. Oke. Ulang, Bang, rekam tuh, ulang. Kéngkéné nak sing ngal-éngal, ngegiang tukang gambar né kéto. Seadéng nak wé, nu, nu kéto. Nu, kéngkén deh, kenyang. Nah, deh, coba bedenan nyanyi. Kéngkén, Mak, Komang kenyang? Kéngkén Komang né. Kéngkén, Mas? Sik. Jadi, pang bareng-bareng ngayah, gedé jak Komang harus ngigel nah. Berbaris. Bisa berbaris? Bang, Bang, Dék, angin, Mang. Eh, Bang, Dék, tegak. Ah. Ngigel baris nah, jadwal. Selalu sana dadi, dadi. Ngigel baris nah, Dék. Ah. Bapak kangen juga cuma, Pak. Dih, ada rano munyi iba gitu deh. Kéné nah. Demen munyi lagi gedé. Gedé ada jadi timpal deh. Mani masuk YouTuber ini orang loh. Ingetin follow nah IG Mbok @WKDewi07. Tapi IG-nya WKDewi07, TikToknya Dewi Putu 07, channel YouTube-nya Desa Rai. Sambil menyelam, sambil minum air. Pasti bek-bek angin dong. Ini kan dia perasaan ini. Bang, bang lah, mémé lakar jukut bang mani. Hah? Sing, ah, betul alih segedang sih. Di komang bang alih sih, jadi gedé ngalih sih nah. Mana? Kayaknya mau apa bensin alih apa kepayan. Ini kan dia ke minum nih, kan? Kayaknya dia harus ngibing nah. Upah ngelung, upah ngelung kéné, upah ngelung gedang aja komang. Kayaknya unying ané seken nah. Nah, seken nah. Jadi cuma ada hai. Sing, engkén bapak orang kéné. Ke iwak, iwak, apa iwak, iwak? Sek panai buangan iwak. Kamu dulu deh, nah. Makasih nah, deh. Tepuk tangan, nuhun. Tuh, nih, ini. Yang ajaran seni lan budaya Bali, nih. Aduh. Uang nomor, Pak. Eh, beli tolén nah ukuran awak ya, mamo, mamo. Bisa kayak aja mamo main. Yang mau 17 tahun tidak tinggi, Kak. Nih, nanggu beli mau. Duh, bani ditu wis lah, tembok nang.